Гүлнара Абдылдаева эжекебиздин калемине таандык болгон Махабат кайгысы деген ырына оон жараттым элем. Эмисем ошолорду аткарып берейин. Мени сени багын талбай жүрөгүмдү арзудан азап тартып жүдөдүм капилет кайдан келдиң билбей калдым мен сага сөз айта албай сүрдөдүм Ekçilikin söz bulğun özündegen elegen göksö dilin sağa degen abirok karay albay kettin kaytıp kayradan bütü menin jürömündü Sendegi sezimimdi bile albay özümdü aruluğum sağarday kalbagan oşol münöt ubaktımdı Mahabat kaygısı dep bileyim bileyim